He kaupapa hakahirahira tēnei, te kaupapa Waiata ANTHEMS. Mohi ana tātou katoa, he oranga nui ki roto I te Waiata, he oranga nui ki roto I te reo Māori, anaka mārenatia e rā mea e rua, ka puta he oranga nui mo Aotearoa whānui. Ai o nei, awaho. Tēnā tātou, ko mohi alan tōku ingoa, he uri tēnei no te taitokerau whānui, no tauranga moana, Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa no hoki, he kai Waiata ahau. So this waiata was created alongside Hina, Hemi Kelly, Noema Te Hau and Te Rawhitirua Bosch. And it was wicked, and I was lucky enough to have a crew where we're all a bit, feelsy. And I wanted to go deeper into my own sort of feelings, my own emotions. So we all just collaborated and created this waiata. Me Pēhea Rā. Me Pēhea Rā te Aroha. I think it's sort of like, how should I feel about this love within myself? Te aroha e koropupu ake I te ngākau, me waiho me whai rānei kia mau. With that sentence, it's like the love that is almost bursting out of myself. Am I going to pursue it? Am I going to leave it? What do I do with it? I feel like that's probably that in a nutshell. So excited to be part of the Waiata Anthems kaupapa this year, so make sure you stay tuned and check out my new waiata Me Pēhea Rā. Cheers! Me Pēhea Rā.